L'analfabeta di Guido Gozzano dalla via del rifugio Nascere vide tutto ciò che nasce in una casa in 50 anni Sposi novelli, bimbi, i bimbi giacorrosi dagli anni Vide nelle fasce Passare vide tutto ciò che passa in una casa in 50 anni I morti tutti, egli solo, con le braccia forti, compose, lacrimando nella cassa Tramonta il giorno fra le stelle chiare, placido come l'agonia del giusto L'ottuagenario candido e robusto viene alla soglia con il suo mangiare Sorride un poco, siede sulla rotta panca di quercia Serra per sostegno fra i ginocchi la ciotola di legno Mangia in pace così, mentre che annota Con la barba prolissa come un santo, arissecchito, calvo Con gli orecchi la fronte coronati di cernecchi Il buon servo somiglia al tempo Tanto, tanto simile al nome pellegrino Che io lo vedo recante nella destra Non la ciotola colma di minestra Ma la falce corrusca e il polverino Biancheggia tra le glicini leggiadre L'umile casa, dove ritorna solo Il buon custode parla Oh figliuolo, come somigli al padre di tuo padre Ma non amava le città lontane Egli chiamò la terra e buoni studi Della terra e la casa che tu schiudi Alla vita per poche settimane Dolce restare E forza è che prosegua per il mondo Nella sua torbida cura Quei che ritorna a questa casa pura Soltanto per concedersi una tregua Per lungi, lungi riposare agli occhi Di che riposi parlano le stelle Da tutte quelle sciocche donne belle Da tutti quelli cari amici sciocchi Oh, il piccolo giardino ormai distrutto Dalla gramigna e dal navone folto Ascolto il buon silenzio Intento Ascolto il tonfo malinconico d'un frutto Si rispecchia nel gran libro sublime La mente faticata dalle pagine Il cuore devastato dall'indagine Sente la voce delle cose prime Tramonta il giorno Un vespero d'oblio Riconsola quest'anima bambina Giunge un riso laggiù dalla cucina E il ritmo uguale dell'acciottolio In che cortile si lavora il grano? Sul rombo cupo della trebbiatrice Si innalza un canto giovane Che dice Anche il buon pane Senza sogni È vano Poi tace il grano e la canzone I greggi dormono al chiuso Nella sera pura induce al sole Orfamme un po' lettura Te beato che sai leggere Leggi M'è beato Vorrei ben non saper leggere O vecchio Le parole d'altri Berrai Inconscio di sapori scaltri Un puro vino dentro il mio bicchiere E la gioia del canto a me randagio Scintillerebbe come ti scintilla Nella profondità della pupilla Il buon sorriso Immune dal contagio Vi leggo le notizie del giornale I casi della guerra non mai sazia E l'orrore dei popoli che strazia La gran necessità di farsi male Ripensa I giorni dell'armata sarda La guerra di Crimea Egli che seppe La tristezza ai confini delle steppe E l'assedio nemico che s'attarda Poi cade il giorno col silenzio Poi rompe il silenzio immobile di tutto Il tonfo melanconico di un frutto Che giunge Rotolando sino a noi E minchino E raccolgo e addento il pomo Serenità L'orrore della guerra Scende in me Cittadino della terra In me Con cittadino D'ogni uomo Ora Il vecchio mi parla D'altre rive D'altri tempi Di sogni E più malletta di tutte La parola non costretta Di quegli che non sa leggere E scrivere Sereno è quando parla E non disprezza il presente Per il meglio d'altri tempi Oh figliuolo Il meglio d'altri tempi Non era che la nostra giovinezza Anche dice talvolta Se mi mostro taciturno Tu hai l'anima in gombra Tutto è fittizio in noi E luce E ombra Già fa molto Foggiarci a modo nostro E se l'ombra Si indugia E tu Rimuovini la tristezza Il dolore Non esiste Per chi si innalza Verso l'ora triste Con da forza Ad un cuore Sempre giovane Fissa il dolore E armati di lunge Che la malinconia La gran nemica Si piega inerme Come fa l'ortica Che più forte La ciuffi e menti punge E viene allo scrittoio Se mi indugio Ah Già i capelli Ti si fan più radi Sei pallido Da tempo è che non badi Per queste carte Al remo e all'archibugio Chi troppo studia E poi matto diventa Giova il saper Al corpo che ti langue Val ben meglio Un'uncia di buon sangue Che tutta la saggezza Sonnolenta Così Ragiona Quegli che non crede La troppo umana favola Ad un dio Che rinnegò La chiesa dell'oblio Per la necessità Ad un'altra fede Dice Ritorna il fiore E la bisavola Tutto ritorna vita E vita in polve Ritorneremo Poiché tutto evolve Nella vicenda Ad un'eterna favola Ma come O vecchio Un giorno fu distrutto Il sogno Della tua mente Fanciulla E chi ti apprese La parola nulla E chi ti apprese La parola tutto Certo Fissando un cielo puro Un fiume antico Meditando nello specchio Dell'acqua E delle nubi erranti Il vecchio Lesse i misteri Come in un volume Come Dal tutto Si rinnovi In cellula Tutto E la vita spenta Dei cadaveri Resusciti le selve Ed i papaveri E l'ingegno dell'uomo E la libellula Come una legge Senza fine Domini Le cose nate Per se stesse Eterne Tanto Dicerne Quei che non dicerne I segni convenuti Dagli uomini Ma come cadde La tua fede illesa Fede ristoratrice Ad ogni piaga Per l'anima Fanciulla Che s'appaga Nei simulacri Della santa chiesa Come vedi Le cose Senza fedi Stanco Sul limitare Della morte Sai vivere Sereno O vecchio forte Sorridere Pacato Come vedi Guardi le stelle Attingere I fastigi Della betaia Contro il cielo E l'orsa Volger Le sette gemme Alla sua corsa Senti Il ritmo Macabro Delle strigi E il frullo Della nottola E il frullo Della falena Per sereno E lune Spazi tranquillo Vecchio saggio Immune La tua pupilla È quella D'un fanciullo Qualche cosa Tu vedi Che io non vedo In quell'immensità Con gli occhi puri Buona è la morte Dici Ed avventuri Serenamente Al prossimo congedo Ancora sento Al tuo cospetto Il simbolo D'una saggezza Mistica E solenne Quello mi tiene ancora Che mi tenne Strano mistero Di quando ero Bimbo Allora Che su questa Soglia stessa Mi narravi di guerre Ed altri popoli Dicevi del Mar Nero E Sebastopoli Dei Turchi Di la Marmora D'Odessa E nel mio sogno S'accendean le vampe Sopra le mura Entrava la milizia Nella città Una città fittizia Quali si vedono Nelle vecchie stampe Le vecchie stampe Incorniciate In nero I panorami Di Gerusalemme Il gran sultano Carico di gemme Artificiose Belle Più del vero Le vecchie stampe Care ai nostri nonni Il minareto E tre colonne Infrante Il mare La galea Il mercatante Città Vedute nei miei Primi sonni Ed ora O vecchio Sazzi la tua fame Sulla panca di quercia Ove mi indugio Altro sentiero Tenta Al suo rifugio Il bimbo illuso Dalle stampe In rame Il bimbo illuso